Hello, my lovely people. Good morning, good afternoon, good evening, good night. Welcome to my YouTube channel. Thank you for stopping by. If you clicked on this video, my return subscriber, mwah, I love you. Thank you. I saw this video. I have this video for a long time, even before election, because he was using it to warn people to vote right in the election time so that our hospital, our everything can be done okay. He has worked in hospitals at home, both private and federal and local and all that. Now he's in UK. So he has seen what is deleting our people. So I need you guys to watch it. In short, I laugh until I cannot laugh anymore. I just thought I come and use it to encourage you. When you sit down and don't say anything, eh? God. So please watch this video and give this video a thumbs up. I really, really like this guy. I was going to post it before election, but because there's too much going on before election, I forgot all about it. I was just going through my videos and deleting the ones that I've already posted, and I came across it. And I found out that I even have a lot of videos that I haven't posted. Some of them I deleted because it's all news that all of you have had. But some I will still post, like this one. Please watch. Subscribe if you have not. Mwah! From me to you. Bye-bye. I want to say something that will cause problem in the Nigerian medical system. And I don't care, because I be man wey dey stand for the truth all the time. Now I understand why they say na God dey save us for Nigeria. You see that statement, na God dey save us for Nigeria. Now I understand them. If you dey Naija, don't pray to be sick. If you are sick, e come reach where they no fit handle am, just know say na die na be the next thing. If you know the number of people wey don die for Nigerian hospitals because they couldn't find out what was wrong with them, you go pity yourself. How can a whole hospital say they have checked everything, they didn't see what is wrong with you? That statement alone, ọ na-agbaka m isi, like, I don't understand. Your duty is to investigate, assess, estimate, treat, and manage a patient. You go say they don find everything wey they do and they don't see. What kind of statement is that? Sometimes I dey wonder, they say na British colonize us. Is it that we didn't learn well or they taught us wrongly? Because I don't understand. Don't come here and tell me what you don't know, because I am talking as a medical person that worked both in Nigerian hospital and working now in the UK. Our medical system in Nigeria is dead. I worked in one of the best hospitals in Nigeria. I worked both in private and in government hospitals that have the so-called equipment you people think. Nothing to be compared to what is happening here in UK. But these politicians will come here. They don't want to make our own hospitals to look like Nigeria. Do you know what is happening in Nigeria? You know say lab for Nigeria no dey fit diagnose anything. Do you know how many viruses they get for the whole world? Nigerian laboratory can only diagnose only three viruses: HIV, hepatitis B, and hepatitis C, or maybe this COVID wey just come. The kind HIV no be the real test they dey do o. The wetin they dey do no dey sensitive o. Na determine they dey use. They go come use Unigold and Star Pack, say na for confirmation. You go come talk say person get HIV. You will not understand this until you have practiced in the UK. Then hospital wey dey try go come use ELISA machine, enzyme linked immunosorbent assay, wey be say for the whole southeast, na only Teaching Hospital Nnewi for Anambra and FETA for Abakaliki for Ebonyi State na im get that ELISA machine. And they go use ELISA for you when they don see say you dey die. They no wan cause more problem for you. Na im be when they go use ELISA machine. We know the. Do you know how many viruses wey dey? Rotavirus, cytomegalovirus, rubella o, measles o, influenza o. Do you know how many infectious mononucleosis? Ah, kanko. We cannot, as in Nigeria, cannot find it out. That is why they go check, check finish, they go say they don't see wetin dey do you. The person go dey die. The person go dey die. Do you know about latent tuberculosis? You know how many people for Nigeria wey get latent TB? You wey dey listen, no be matter of God forbid or blood of Jesus. You fit get latent TB now, you no know. Many people get am. Me personally, I get am from Naija. I no know until I come this country. Latent TB na say you get am, you no go fit infect am give another person. E just dey your body, but e go wait for you until 60 something years when your immune system don come down. The thing go come come out. E go come turn to active tuberculosis. You go come start to dey cough, come dey slim. Small time you go dey cough out blood. They go say they give you poison. Small time the person don die. You know wetin be TB? Many people, it is common. They say 70% of youths get am for Nigeria, but e still dey passive. As in, e dey latent, e dey somewhere for your body. E no go show until 30 years. Nigerian hospital cannot diagnose it. Now when I come this country, they find out. They come begin dey give me drugs. Come check, come see say the thing don comot. But I dey okay. I was looking healthy in Nigeria, like most of you are looking healthy now, without knowing, because Nigerian lab cannot diagnose it. Highest, they make a Mantoux test. Emecha gị Mantoux, maybe you fit go do GeneXpert or do X-ray. The kind of equipment I don see for this country. Wait, to all these our big men, can't they gather together, bring out money, build one very sophisticated hospital? Ego they carry all this equipment. They cost, sha o. Some of them na $10,000, some $20,000. Can't we do it and employ, bring people from Nigeria, train them in the UK, let it be standard? O nwere ihe a na-eme na Nigeria. They no dey do anything for Nigeria hospitals. Trust me, I dey vex. I dey vex because people dey die every day. Nothing is happening. Nothing is happening. Hepatitis B, person go get am, they no fit manage am. They go carry person go hospital, they go put drip, they go put injection, they go dey do good, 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 the person go die. I no wan even talk about Nigerian nurses wey go dey call patient by the disease wey e dey suffer. You will go nye that man wey get HIV, go give that man wey get HIV. Which kind thing be that? Listen, guys, make una pray o. Make una pray, make better person win this election. In fact, see, pray not to be sick. O nwekwu ihe a na-eme na Nigeria. See wetin we dey do for typhoid. You think that thing na typhoid test wey they do? Everybody for Nigeria, one small thing they go say na malaria and typhoid dey do you. But no be wetin dey do you. Every small fever, malaria and typhoid. Una own too, una sef no dey try. Small headache, you go carry paracetamol. Wow. Before they go prescribe drug for you for this country, they go don know how the thing reach. Do you know what is to prescribe, to give you drug? Normal Ciprotab before, because they know the effect of drugs in the liver. When I dey take my drug, do you know every week, the nurse go dey call me for phone, dey ask me, "Are you okay? Are you all right?" They go come, dey collect my blood sample, dey check whether my liver dey okay to dey carry the drugs. Just because they don't want to cause problem in my liver because I am taking the drugs. Who wan do am for Naija? They go dey give you drugs. Small time you don get kidney problem, liver problem, heart problem, everything. From where they wan dey cure you. Some people sef na for hospital they dey kill them. I'm just angry. Una own, any small thing, pia, you don chow paracetamol. Imakwa the content of paracetamol. Paracetamol contain one of the most dangerous component, acetaminophen, wey dey very dangerous to the liver. You just dey chow. Small time now, you don get liver problem. You go say na village people. Pray make you no dey sick for Naija. Our medical system, yasara yasa. Doctor and nurse go dey quarrel. Energy wey una suppose take make the system strong, una go dey quarrel. Doctor, I be doctor, medical scientist, nurse, this there rubbish, get out.